Okusigikira hali omukuru owa Bunyoro Institute for Ecology and Natural Resources, owekitinisa Alan Bamuha, akugamba nti kinu kikwija kuba nikikonyera abalimi okwekurakuraniza n'okwongera okugaziya entahya zaabo eza buli kiro. Yagumya nti nkabo abalimi ebirimwa binu bakwija kuba nibabyongeramu amaani, nikwo bongere okukonyeraho gavumenti okuteeka omu nkora okurora nti bahikiriza ebirooto byabo omu busumi obw'omaiso, emyaka ekwija etali eyaharaira. Kandi tuli bagumu, tugenda kugubyara gusobole kutwiha omu munaku, tutekanize n'okulinda embibo endi. Gange Niyompare Delson, nkusima muno General Muhoozi habw'okutwijuka itwe abantu ba Bunyoro. Webale muno kutuhereza omwani gunu, kandi tukugumiza tugenda kugubyara. Amabara gange ninyowe Kirungi Andrea. Kwanza kwa byona ngonza kusiima General Muhoozi Kainerugaba na Institute of Ecology and Natural Resources kandi na CEO Bamuha Allan habw'okusaka kono kandi batuhaire omwani gunu, kandi nimbagumya nti nja kugubyara kandi manye gujja kutuyamba, kandi tigujja kuyamba nyowe nyenka, n'abantu abandi nukwo kukurakurana omu bwomeezi. Mutyo muno, mwebale muno. Amabara gange ninye Joseph Tumuboine Ateni. Kubanza kwa byona ninsiima owaitu mukuru General Kainerugaba Muhoozi atuhaire omwani gunu nkaitwe abalimi ba Hoima and Bunyoro at large. So nimbagumya tugenda kulima kandi tugugoboremu, ebindi tubasanga tubagambire. Emwenda ya Bunyoro Kitara, mwebale yona imukuhikyaho engaro, amabara neiraka ninyowe Alan Bamuha Atwoki. Kiro kinu tulina omuhimbo gw'amaani, tutungire omwani ekika kya Elite Robusta kuruga hali omunywani waitu Afande Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Ekitongole kinu ekinkurra ekya Institute for Ecology and Natural Resources, itwe twehaireyo kurora twakurakuraniza ekirimwa kinu eky'omwani hamu na kokowa, kurora nti abantu baitu tubaihire omu bunaku, basoboire kuba nibatahya akasente omu nsaho kandi baimukya n'embeera omu maka gaabo, tusobole kusomesa abaana, tusobole kukoraho n'ebintu ebindi n'ebindi. So nkubasiima, mwebale muno.